A kok samani pore ajke Tripura rajyo K srenini rajyo wngkha, purnango rajyo wngkha. আমরাও তিপ্রাসারা বলছি, Autonomous District Council bai Tiprasarok chwng mwthangjagwi manya. O ADC no chwng Greater Tipraland swnamyaksak joratwi chini Tiprasarok nai mwthang manwi maya. Ar jara muitu khlaidi itihaso, jara chini ADC dabi tisai tongphuru, Grao Reang, Debrata Koloi, Samacharan Tripura song jokhon andolon khlaiwi sosto tofsil ma rinai Tripura o dabi khaiphuru Comrade Dasarath Deb maiko bwsai saka ha ulta wng thangphano o Tripura rajyo o ADC manya. Ebong Congress ni Ashok Bhattacharya, totkalin Pradesh Congress. Tini rwchapna hwnwi ang rwchapnai ya. Puilano borom ma phunuknai wngya khe chajak ya wngnai. Puilano tini mo panda luajinai rokno paiphlaiya hambai. Tongo chini borom gwnang MLA Mwchang Paul Dangsu. Tongo chini Tipra Mothani tei khoroksa tabuk borom gwnang MDC Hongso Kumar Tripura. Tongo chwng bai chini political district committee ni borom gwnang president Sir Ratish Tripura. Tongo chwng bai agi film star rokni bisingo duijon film star ang khub hamjago. Manoj Kumar bai Uttam Kumar. TF ni district president bung bo Uttam Kumar, ang khub khwnathokjak khe. Bono bo paiphlaiya hambai. Tei tini chini joto adong rok, in particular chini SK Darlong saheb boro tongo, TWF ni chini borom gwnangjwk Rekha Koloi tongo, tongo chwng bai Brikkhoboti Reang, tei khoroksa chini tangphangjwk tongo, bono nukliya hai. Norok jotono phainai takhuk tei bukhuk chwngno paiphlaiya hambai yapharo. Tini o program naiwi dopha bo mwthangjakno kuno kuno somoi ang bo ma uansuk kahai. Mai kainani phaidi ni kaisa oro Roton Moni Seva Mission ni cherairok mwsalai kahai. Amswk cherai chikon chikon rokno mai kai riwi dopha tha thangno bahai. Borok sikla boslok rok chakra rok se mai kainani. Amswk cherai chikon chikon rokno oro mai kai rina rohor kahai. Ang ma sakani gana achuk tongnai Abhijit Tripura no. Mo cherai rokno mwsariwi mada chari sine mote tor maliya morok hai. Mwsana bo kaisa boyos nango. Tini mwsatani ang sobchaite naithokjak kha khere bai. Bat hamnani hingkai khere bai mwsade. Ar tabuk je Hojagiri mwsamung mwsai thangkha, Hojagiri le chwng tei mwsai maliya hai. Begreng rok, jura rok rak thangbai khe abo tei mwsai maya. Cherai tongphuru no Hojagiri mwsai paidi, ulo khe Hojagiri naidi hai, ta mwsai. Belai rangarang karikrom, takhuk tei bukhuk song tinini sal 23 tarik August, chini laibumani belai belai nangkukmani, chwngno mwthangjakmani sal, chini thinangni sal, chini laibumani sobchaite kotor sal tini. 1984 salo, tinini hai salo, Parliament ni Rajya Sabha o TTAADC swnamnani bagwi kaisa bill pass wngo hai to. Mo jodi ADC chwng manya hwnkhe chini goti tamo wngkha mo? Chwng tini ma uansuknai hai. Thikno chwng rwchabwi sai manglak, mwsai sai manglak. Chwng thangmani pore chini oroni block ni debo president na district ni president je Likha Debbarma, bo rwchap phuru ang ma chongkha, bo ba rwchabwi no Greater Tipraland twi phaijinai le. Baksa andolon khai tuo, bo khe Modi ni bwskango rwchapma bai no Greater Tipraland twi phainai. Amswk khe jai khe rwchapkha tini. Autonomous District Council, mo District Council o tubunan bagwi jara shohid wngkha, je neta rok, netri rok, tabukbo kwthang tongkho, borokno jonosadharon ni bisingo jara ADC tubunan bagwi choba khai thwinai chini dophani joto takhuk bukhuk chwngno tini khulumung yapharo. Ar jara tini kwthang tongwi dophano mwthangnan bagwi tiyar tongnai takhuk chwngno chobani chibai yapharwa. Chwng pok thangan kokya tini salo Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Harinath Debbarma, Drau Kumar Reang song 1967 o Tripura Upojati Jubo Samiti gothon khlaiwi jodi chini Tiprasarokni tongmani hano Autonomous District Council eba sosto topsil mutabek swsasito jela porishod jodi gothon khlaiya hwnkhe chwng choba khlaiwi chini jibonno chwng bolidan khlai rwnai hwnwi choba chengya hwnkhe chwng tini mwthangjak lakha. Tini swsasito jela porishod 39 bochor wngwi thangkha hai. Chwng swsasito jela porishod no nukha. Chwngno yaphar rimani porebo chwngno kebengnairok rang rohorya, ri rohorya, chini Tiprasa bwrwngno chwng tini samung tangwi maya. Dumachhorani theke Nokori thangne, Ambassa thangne, Kumarghat thangne, Dharmanagaro thangne, Modi ji ni, Amit Shah ni Vikas tei thaklakliya, development tei thakliya. Ar Tipra bwlwngo phaikai lamarok jotono bwrwi bwrwi chwkrokni bua kwkak bukak hai. Moni bagwino chwng jara kwthang tongnai, chwng jara dophano hamjaknairok tini thansa khe awaz tisanani jora sokphaikha. Chwng sio, chini dophani bisingo chwng thansa sugwi manyakho. Kebo BJP khlaiwi, kebo CPM khlaiwi, montri MLA chanani, sorkarni, blockni, districtni rang lutiwi chanani bagwi rajniti khainai takhuk chwngbo tongo. Tinini mo salang borokno koinan muchungo, BJP yakarya phano, CPM yakarya phano, dopha thangnani bagwi Greater Tipraland ni dabi no norok bo sandi. Jodi Manik Sarkar, Manik Saha ebong wansa leader rok CPM BJP khlaiwi borokni dophani hamnani bagwi dabi jodi tisai mankhai, nwng Jitendra Chaudhary, nwng tini Bikash Debbarma, Reboti Mohon Tripura nwng tangwi dopha thangnani bagwi BJP khlai phano nwng Greater Tipraland sanmaya wngnai. Norok chwngno kebengnani chesta khlaio. Norok nije sanya kintu chwng sanmano norok kebengnani naio takhukrok. Tinini salo Tipra Mothani wngwi dophani wngwi chwng norokno goboknani muchungo. Dopha thangnani bagwi ADC ni khomota bai chini wngliya. Chwng o khomotano bari rwui chwng sompurno ekta rajyo Greater Tipraland gothon ma khainai. Oro chini Sir Ratish Tripura achukjak, He is my senior. Bo kaham khe sio, Tripura rajyo prothom গ শ্রেণীর রাজ্য tongmani. এখানে যারা বাঙালিরা আমার বক্তব্য শুনছেন, আপনারা সবাই জানেন ত্রিপুরা রাজ্য একটা গ শ্রেণীর রাজ্য ছিল। গ শ্রেণীর রাজ্য দিয়ে হবে না, এই স্লোগান যখন ত্রিপুরায় উঠেছে, Tripura no খ শ্রেণীর রাজ্য khaijaka. খ শ্রেণীর রাজ্য bai wngya, a kok samani pore আজকে ত্রিপুরা রাজ্য ক শ্রেণীর রাজ্য wngkha, পূর্ণাঙ্গ রাজ্য wngkha. আমরাও তিপ্রাসারা বলছি, Autonomous District Council bai Tiprasarok chwng mwthangjagwi manya, o ADC no chwng Greater rwchapmung rwchap tongphuru phai oro phai moncho dance khaikha. And this shows 19 tribes chwng jotono thansa, chini thansano kebo swbai maya haite. Ebong mo thansano chini yok sama twi phainai takhuk tei bukhuk. Oro tamo kwrwi tong, singer tongo, actor tongo, sahityik tongo, chini dophao kwrwi, mungsa kwrwi haite. Kintu bwrwiphang tolao kuno buphang achai maya mahai. Bwrwiphang chwngno kolobwi tongo takhukrok. Bini bagwi Tipra Motha tini je choba khai tongmani, a choba bwrwiphang tannani ruwa proitek borokno tini raja yapharwi rinai. A ruwa bai hojagiri mwsaibo bwrwiphangno tannai, khere bai mwsaibo chwng tannai. A bwrwiphangno chwng goirok rinai no goirok rinai. Abono Tipra Motha. Chwng swmai ma tangnai. Mr. S.K. Darlong is giving a nice smile. I think I am in the right direction. Kwbang kok ang saglak, karon thajin chini oro TF ni 74-70 bochorni itihaso ekta ancholik dol, na Congress, na CPM, na BJP, kuno bodol bai atat khaiyawi 13 ta suai suai Tiprasa MLA khlaiwi chwng itihas srishti khlaikhai. Ebong mo 13 jon MLA, tini borok 43-44 jon MLA tongthung. O 13 jon 130 jonni soman tebilo kasawi norok nukhna Tipra Mothani MLA rok tamo khai protibad khaikhai. Ebong thinango bo chwng amtwi khe protibad khai thang. Orono chwrairok thajingo sao.